नमस्कार स्वागत छ सिक्किम क्रोनिकलमा आज भने सिक्किम कोअपरेटिभ वीक सेलिब्रेसन गइरहेको छ र यो सेलिब्रेसन के हो कसो हो हामी जोइन्ट रेजिस्ट्रार अफ पाक्योङ सब डिभिजन केसाङ याङ्की स्वयंकोबाट जान्नेछौँ। फर्स्ट अफ अल वेलकम टु सिक्किम। थ्याङ्क यू सिक्किम क्रोनिकल। What is cooperative week celebration? So Cooperative Week is celebrated every year from the 14th of November till the 20th of November. And this year we couldn't have the celebrations on a large scale due to the ongoing pandemic. And this week-long celebration, it gives the cooperatives an opportunity to highlight their success stories, project their achievements, and focus on their plan of action, which can provide a direction to the growth of the cooperative movement in the state. Okay, so we often hear नि है हामी सुन्ने गर्छौँ कि कोअपरेटिभ सोसाइटी भयो कोअपरेटिभ मुभमेन्ट भने कोअपरेटिभ सोसाइटी भनेको चाहिँ के हो? Well, a cooperative society is a voluntary association of persons with similar needs who come together, pool in their economic resources, and run a business enterprise for their economic, social, and cultural upliftment through a jointly owned and democratically controlled business enterprise. So, how does a cooperative benefit, especially to the rural area? गाउँ बस्तीहरुमा कस्तो प्रकारको फाइदा पुर्याउँछ तपाईको कोअपरेटिभ? So cooperative societies are opened or say registered with the main aim and objective of uplifting the small and marginal farmers by giving them integrated credit, providing facilities for job opportunities and income generation. So you talk about facilities, eh? यो facilitiesहरु कसरी प्राप्त गर्छ मानिसहरुले है, like how do they get benefited? What are the various schemes under your cooperative? Well, talking about schemes, right now the Padamche MPCS under the RKVY, Rashtriya Kisan Vikas Yojana scheme, we've set up this turmeric spices unit where we manufacture, process and market the spices. Right now we have just started with turmeric haldi. र आउने दिनमा in the coming days, what is the cooperative going to do? What are the future activities? Your multipurpose cooperative, Padamche multipurpose cooperative, let's say, currently they are engaged in consumer business, and they have a mini bank. Then we have this spices manufacturing unit here. Mini bank members they can deposit their savings, but now under the new we have a new scheme coming up, a project under the PAX development project. This much is Cisco Bank, हाम्रो cooperative apex level cooperative bank र Department of Cooperation मिलेर चाहिँ will be providing hand holding support to this MPCS and upgrading it into a fully functional multi-service center. Wherein members को needs like tap गरेर चाहिँ we'll have a one-stop center. The society has its own building, so we'll have a proper consumer division and a unit for selling animal feed. And this society, this multipurpose society, has also been selected and identified as one of the Vandhan Kendras under the PM Vandhan Vikas Yojana. And my teammate, Inspector Chong, will be able to throw more light about this Vandhan Yojana. उहाँ हुनुहुन्छ छेवाङ नर्बु इन्स्पेक्टर पाक्योङ सब डिभिजन। Vandhan Vikas Kendra, it's a central government scheme, and यो चाहिँ हामीले recently 1st October under the honorable CM sir को त्यो VC को through बाट हामीले यो launch गरेको. So under Pakyong sub division we have 3 societies. Ma'am ले भन्नुभएको छ, one is Padamche, another is Tarethang, and one is Amba. So basically यो scheme under मा चाहिँ there will be a MPCS, Padamche MPCS or any selected MPCS will act as a umbrella society, and under them they will have 14 SSDs. And the under 14 SSDs, you basically isko main significance or objective is to uplift the source of income of the farmers, self-help groups, tribal people. Right, यसमा चाहिँ के गर्छ भने whatever product self-help group ले लिन्छ
उहाँ चाहिँ हाम्रो यो एमपिसिएसको लेभलमा भ्यालु एडिसन गरेर विल सेल इट टु दि मार्केट अन्त यसमा चाहिँ हाम्रो ट्राइबेट हाम्रो सेन्ट्रल गभर्मेन्टको मार्केटिङ फेडरेसन कोअपरेटिभ सोसाइटी हुनुहुन्छ ट्राइबलको उहाँहरूले चाहिँ असिस्ट गरेर चाहिँ दे विल बी हेल्पिङ अस इन मार्केटिङ द प्रोडक्ट सो बेसिकली यसमा चाहिँ हाम्रो मेन अब्जेक्टिभ चाहिँ टु अपलिभ द सोसाइटी एज वेल एज टु अपलिभ द सेल्फ हेल्प ग्रुप मेम्बर्स अफ द पर्टिकुलर एरिया र कस्तो खालको हेल्प पुगे जस्तो लाग्छ रुरल एरियाजहरूमा गाउँ बस्तीहरूलाई डेभलप हुनु लागि तपाईँहरूको हाम्रोबाट चाहिँ यो स्किमको अन्डरमा चाहिँ देयर इज अ पर्टिकुलर ग्रान्ट त्यो ग्रान्ट चाहिँ विल बी गिभन टु इच एन्ड एभ्री सेल्फ हेल्प ग्रुप यसमा चाहिँ उहाँहरूले के गर्नु सक्नुहुन्छ उहाँहरूको सपोज इफ वान अफ द एसएचजिस इज इन्भल्भ इन मेकिङ टर्मरिक अर एनी यो तपाईँको हिल ब्रुम भयो एनी एक्टिभिटिज विल प्रोभाइड द मसिनरी टेक्निकल एक्सपर्ट अन्त यसमा उहाँहरूको यो कस्तो प्रकारले यो भ्यालु एडिसन एड गर्नुपर्ने त्यो हामीले गरेर चाहिँ विल गिभ देम प्रपर ट्रेनिङ विल गिभ देम प्रपर यो मार्केटिङ त्यो गरेर चाहिँ देन दे विल ब्रिङ द प्रोडक्ट टु द एमपिसिएस एन्ड देयर आफ्टर यो हामीले चाहिँ थ्रु एज आई सेड अर्लियर ट्राइफेडको थ्रुबाट विल मार्केट द प्रोडक्ट अन्त यसले गर्दा चाहिँ मोर एन्ड मोर पिपल आर गेटिङ इन्भल्भ है अन्त पर एमपिसिएसको लेभलमा वी आर इन्भल्भिङ एट प्रेजेन्ट 300 मेम्बर्स सो त्यो सेलेक्टेड एमपिसिएसको अन्डरमा चाहिँ वी हेभ एज अफ नाउ 300 मेम्बर्स हुन्छ र यसले इम्प्लोइमेन्ट पनि जेनेरेट गर्छ है रुरल एरियाजमा गाउँ बस्तीहरूमा कोअपरेटिभले धेरै काम गरिरहेको छ